Merhaba, altıgen hırkanın ikinci bölümündeyiz. Birinci bölümde iki tane altıgen parça hazırladık. Kolları ayırdık. Sonrasında üç kenardan ve iki kenardan beden genişletme yaptık. İstediğimiz bedene kadar bedeni genişlettikten sonra sırttan aşağıya kadar diktik. İki parçayı birleştirdik. Ben kolda ip koparmadan birleştirmeye gösterdim. Sırtta da iğne iplikle dikerek gösterdim. Birinci bölümde ipimiz en son etekte kalmıştı. İpimizin kaldığı yerden önce boyunu uzatacağız. Sonrasında bedenden lastik geçeceğiz. Ben bir kolu yine sizin için hazırladım. Kolda da yine boy uzatma yapacağız ve lastik geçeceğiz. Diğer kolu beraber yapacağız. Şimdi ipimizin kaldığı yerden hırkamızın boyunu uzatmaya başlayalım. Şu an boy uzatması yapmadığım haliyle boyu yukarıdan aşağıya kadar 51 santim. Bu sizin için yeterliyse, çok uzun yapmayacaksanız, bu aşamada istiyorsanız sonra göstereceğim gibi lastik geçebilirsiniz. Örgüleri yeni başlayanlar rahatça anlayabilsin ve çevirilerde düzgün çevrilebilsin diye yavaş yavaş ve tek tek anlatıyorum. Anlatım size yavaş gelirse oynatma hızından hızlandırarak izleyebilirsiniz. Hırkada Alize Süperyana Klasik ve 4 milim tığ kullanıyoruz. Birinci bölümde anlatmıştım. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. İpimiz en son etekte kaldı. Bir zincirlik boşluklara 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Zaten birleştirme ile beraber öreceğimiz bir etek kenarı kaldı. Etek kısmımızı örüyoruz. Burada 3 zincir çekiyorum ve örgümü döndürüyorum. Döne döne öreceğiz. Bir önden bir arkadan öreceğiz. 3 zincir çektim ve buradaki boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirli beraber 3 tane ikili trabzanım olmuş oldu. Arada bir zincir çektim. Bir zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Örgümüzü aynı şekilde örüyoruz. Arada bir zincir ve bir zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan. Arada bir zincir ve bir zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. İki parçanın birleşim yerine kadar gelelim. Burayı da yine 3 tane ikili trabzanla geçelim ve örmeye devam edelim. Şimdi buraya kadar geliyorum. Etekten örmeye başlamıştık. Sırta kadar geldim. Birleştirdiğimiz yere kadar geldim. Yine arada bir zincir çektim. Burası ipimi koparmamıştım. Tam birleştirdiğimiz yer. Burada köşeye değil, tam iki köşenin ortasında bu diktiğimiz yere yapıyorum. Tığ başına doladım. Tam diktiğimiz yere 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine arada bir zincir çektim. Sonrasında bir zincirlik boşlukla örmeye devam ediyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, bir zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan. Burada köşe noktalarını kullanmadım. 2 zincirlik boşlukları kullanmadım. Tam diktiğimiz yerin ortasına 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir üçlü grubumu sadece diktiğim yere yaptım. Sonrasında bir zincirlik boşlukları örmeye devam ediyorum. Yine aynı şekilde örüyoruz. Etek ucuna kadar gelelim. Yine bir sonraki bir üst sırayı tekrar göstereceğim. Zaten örüm şeklimiz aynı. Birinci bölümde de söylemiştim. Bir zincirlik boşluklara 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonrasında kaç sıra örmek istiyorsak o kadar örelim. Önemli olan buradaki sırt geçişini yapmaktı. Birleşim yerini yapmaktı. Şunu da söylemek istiyorum. Boyunu çok uzatmak istemiyorsanız lastik geçebilirsiniz demiştim. O zaman da yine düzgün bir görünüm olsun diye burayı bir sıra sadece geçersiniz. Onun üstüne lastik örerken lastik yapmak için bir sıra ikili trabzan örüyoruz ve onun üzerine lastik örüyorduk. Siz ona geçersiniz. Boyunu uzatmak istemeyenler sadece bir sıra örsün ve sonrasında anlatacağım lastik kısmını yapsın.
Ben sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonundayım. Son boşluğa da 3 tane ikili trabzan yapacağım. 2 tanesini yaptım. 2 tane ikili trabzan yaptım. Üçüncüsünü buradaki 3. zincirin içine yapıyorum. İstiyorsanız boşluğa da yapabilirsiniz ama buradaki 3. zincirin içine yapıyorum ben. Daha düzgün bir görüntü oluyor. Sonrasında yine bir üst sıraya çıkıyorum. Döne döne örüyoruz dediğim gibi. Bir ön yüzünde, bir ters yüzünde. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 3 zincir, bir tane ikili trabzan, bir zincir de bu aradaki bir zincirlik boşluk. Tığın başına doladım ve boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim ve bir zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde etek kenarını örmeye devam ediyoruz. Boyunu istediğimiz kadar uzatıyoruz. En son üzerimize geçiririz. Boyu hoşumuza gittiyse sonrasında örmeyi bırakır, artık lastik kısmını örmeye geçeriz. Boy uzatmayı bırakır, lastik kısmını örmeye geçeriz. Siz kendi zevkinize göre boyunu ayarlayabilirsiniz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ben bölümler halinde ayırıyorum hırkaları ya da yaptığım örgüleri. İkinci bölümü bulanlar birinci bölümü bulamıyor. Ya da birinci bölümü bulanlar ben ikinci bölümü bulamadım diyorlar. Onun için de sizinle bir tane görsel paylaşmaya çalışırım şimdi. Benim kanalımın adına giriyorsunuz. Orada videolara girdiğinizde benim yaptığım videolar, ördüğüm örgüler orada görünüyor. Ya da ben bir öncekinde BİM'den aldığım hırkalarla örgü örüyoruz. Bir paylaşmışım. İkincisini bulamıyorsanız zaten ikincisinde 2 diye anlatıyorum. O zaman da öyle yazarsınız ismimden girmek istemiyorsanız. BİM'den aldığım iplerle hırka örüyoruz 2 ya da bohem hırka 1, bohem hırka 2 gibi. Onu da eklemeye çalışırım ekran görüntüsü olarak. Ben bu şekilde örmeye devam ediyorum. Üzerime geçireceğim. Kendime uygun olduğu noktada artık boy uzatmasını bırakacağım. 5 sıra ördüm ve bu uzunluk benim için yeterli. Sıra sonunda en son ipimi kestim. En son yaptığım sırada köşelerde 3 tane ikili trabzan kaldı. Düz yüzünde bitirdim. Sonrasında lastik örmeye başlayacağız. Lastik örebilmemiz için diğer örgülerde yaptığım gibi bir sıra ikili trabzan geçiyoruz. Bunun sebebi de düzgün bir zemininizin olması. Buralarda batabileceğimiz, ikili trabzanlar çıkarabileceğimiz zaten tepeler var. Ama burada yok. Etek kısmında, boyun uzattığımız kısımda yok. O yüzden öncelikle bir sıra ikili trabzan geçerek zemini düzeltiyoruz. Sonrasında üzerine lastik örüyoruz. Burada ipimi kopardım. Siz üzerinize geçirin. Boyu sizin için yeterliyse o noktada benim gibi ipinizi koparırsınız ve ikili trabzan çıkarmaya başlarsınız. Trabzan çıkarmaya örgünün arkasında başlıyorum. Etekten de herhangi bir yerden de başlayabilirsiniz ama bitişimiz, başlangıcımız arkaya denk gelsin. Biz hep bir üst sıraya çıkmak için 3 zincir çekeceğiz. O 3 zincir noktası arka tarafta kalsın, görünmesin. O yüzden bir zincirle bir ilmek yaparak başlıyorum. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Buradan mesela başlıyorum. 3 tane ikili trabzan var. Ortasından başlıyorum. Başladığımız yerin bir önemi yok aslında. Bir tane ikili trabzan yaptım. Aşağıdaki ikili trabzanların üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincirlik boşluklara bir tane ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzanın üzerine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincirlik boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Sırasıyla ikili trabzan yapıyoruz. Burası dediğim gibi zaten yapımı kolay olan ve zaten düzgün görünen yer. Buradan trabzan çıkarmaya başladım. Devam ediyorum ve eteğe kadar geliyorum. Buradan ikili trabzan örmeye başladım ve sıra sonuna kadar, eteğin ucuna kadar geldim. En son buradaki 3 tane ikili trabzan kaldı.
Onların tepesine de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Köşede kavis verebilmek için aynı yere 2 tane daha yapıyorum. Yani buradaki ikili trabzanın üzerine 3 tane ikili trabzan yaptım. Sonrasında bu trabzan ve boşluk noktaları var. Buralardan trabzan çıkarak devam ediyoruz. Benim kendi yaptığım örgüde bile sayılarım değişebilir. Buradaki boşluk noktasında zincirleri sıkı çekmişimdir. Buraya bir tane yaparım. Burada geniş çekmişimdir. Buraya 2 tane yaparım. Burada trabzanların üzerine 3 tane de yapabilirim. 2 tane de yapabilirim. Buradaki sayı değişecektir. Önemli olan arada boşluk olmaması ve böyle marullanma olmaması. Fazla batım olup da böyle marullanma olmaması. Şimdi örerken daha net anlaşılacak. En son köşeye 3 tane ikili trabzan yaptım ve buradaki trabzandan trabzan çıkartıyorum. Boşluğa girdim, bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane daha yaptım ve dibine bir tane daha yaptım. Buradaki ikili trabzanı 3 tane ikili trabzanla geçmiş oldum. Boşluğa geldim. 2 tane ikili trabzan yaptım. Bu benim için yeterli. Bir tane daha yapsam burada marullanma olacak. Onu istemiyorum. Sonrasında buradaki yine trabzan noktamdayım. 1 2 ve 3 trabzanla geçtim. Gördüğünüz gibi buraya battığımda arada bir boşluk oldu. Boşluk olduğu noktada onun bir önüne batıyorum. Gördüğünüz gibi. Sonrasında buraya batıyorum. Burayı 3 tane ile geçmiştim. Burayı 4 tane ile geçmiş oldum. Boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Trabzan noktasına geldim. 1 2 ve 3 tane ikili trabzan yaptım. Oraya batınca arada boşluk oldu. Bir önüne batıyorum. Mantığı bu aslında. Alabildiği kadar trabzan. İkili trabzan üzerinden ikili trabzan örerek devam ediyorum. 1 2 ve 3. Boşluğa geldim. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. Herhangi bir marullanma da yok. Yani fazla bir yere fazladan batıp böyle bir görüntü de yok. Ya da arada bir boşluk da yok. İstemediğimiz şey bu. İpim dolaştı. Onu açayım, sonrasında yukarı doğru düzgün zeminde örmeye devam edelim. Buradan sonra enseye kadar artık yine ikili trabzanların üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Boşluklara bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde enseye kadar geliyoruz. Burada da aynı işlemi yapalım. Etekte yaptığımız işlemi yapalım ve pekişmiş olsun. Ben enseye kadar örmeye devam ediyorum. Aşağıdan yukarı trabzan çıkararak devam ettim. En son buradaki 3 tane ikili trabzanın üzerine de ikili trabzan yaptım. Burada bir tane ikili trabzanımız var, biliyorsunuz. Beden genişletmede başladığımız. Buradaki boşluğa da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve burası bizim ense boşluğumuz. Artık aşağıdaki gibi ikili trabzan çıkarmaya devam ediyoruz. Buradan dibine bir tane ikili trabzan yaptım. Boşluğa bir tane ikili trabzan yaptım. Buradaki trabzan yerindeyim. Trabzanın içine bir tane ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve üçüncü ikili trabzanı yaptım. Elimizin sıkılığına, gevşekliğine göre 2 tane ile de geçebiliriz, 3 tane ile de geçebiliriz.
Şuradaki boşluk hoşuma gitmedi. Ördüğünüzde gözünüze kötü görünen yerleri böyle söküp tekrar yapabilirsiniz. Burası hoşuma gitmedi. Daha güzel görünecek şekilde başka ipler de alarak yaptım. Sonrasında boşluğa geçiyorum. Buradaki ipi yürüterek gizlemeyeceğim çünkü görünüyor. Sonrasında gizleyeceğim onu. Boşluğa geldim. Bir tane ikili trabzan, iki tane ikili trabzan yaptım. Buradaki trabzan noktasındayım. 1 2 ve 3 tane ikili trabzan yaptım. Burada bir sıra ters, bir sıra düz örmüştük biliyorsunuz. Buradaki zorlanmamın sebebi de örgünün ters tarafından ilmekleri, ikili trabzanları çıkarıyor olmam. Burada devam ettim. Burası bizim örgümüzü diktiğimiz yer. Ortasına geliyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aradaki boşluğu sevmedim. Söktüm. Yanına bir tane ikili trabzan yaptım. Ve yine birleşim yerine bir tane ikili trabzan yaptım. Gördüğünüz gibi arada bir boşluk olmamış oldu. Sonrasında trabzandan devam ediyorum. Boşluğa geldim. 2 tane ikili trabzan yaptım. Buradaki trabzanın üzerindeyim. Bir sonraki battığınız yerde arada boşluk oluyorsa önündeki iple devam ediyorum. Buraya batmıyorum da buraya batıyorum. Küçücük bir kısım aslında. Çok hızlıca örerek geçebiliriz. Boşlukları tekrar örerek düzeltebiliriz. Ama yeni başlayanlar için özellikle tek tek gösteriyorum ki ilk defa bu hırkayı yapıp da bu ense kısmını yapanlar olabilir. Siz biliyorsanız ya da anladıysanız hızlıca buralara geçebilirsiniz. Enseyi bitirdik. Yine buradaki boşluğa geldim. Bir tane ikili trabzan yaptım ve ikili trabzanların üzerine ikili trabzan yaparak yukarıdan aşağıya doğru devam ediyorum. Bir zincirlik boşluklara da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Biraz örerek göstermek istiyorum. Yukarı doğru trabzan çıkararak devam etmiştik. Enseyi de aynı şekilde yaptık. Boşluklara ne kadar sığıyorsa o kadar ikili trabzan yapıyorsunuz. Trabzanların üzerine ne kadar trabzan sığıyorsa o kadar ikili trabzan yapıyorsunuz. Bu şekilde geçtik ve aşağıya doğru devam ediyoruz. Zaten burada trabzanlar ve zincir noktaları var. İşimiz kolay. Yine buradaki düzgün olmayan yere kadar devam ediyoruz. Orada da bir iki tane göstermek istiyorum. Sonrasında artık sıra sonuna kadar örerek devam edebiliriz. Enseden aşağı kadar devam ettim. En son etek ucundayız. Bu tarafta ne yaptıysak diğer tarafta da aynısını yapıyoruz. Burada en son bir tane boşluğum var. Boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Burada trabzan üzerine bir tane trabzan yaptım. İçine bir tane daha yaptım. En son buradaki 3. zincirin içine, yani ilk trabzanın tepesine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. Böylece köşede kavis veriyoruz. Aynı burada yaptığımız gibi. Sonrasında yine ikili trabzan üzerine ikili trabzan ve bir zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyoruz.
Böylece bu kısımlardan ve enseden ikili trabzan geçerek tüm zemini eşitlemiş olduk. Şimdi sıra sonuna kadar geliyoruz. Buradan sonra artık bir önden bir arkadan alarak lastik örmeye başlıyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. En son sıra sonunda ilk yaptığım ikili trabzanın tepesine kaydırıyorum. Ve ikili trabzan çıkarma işlemimizi bitirmiş olduk. Bir üst sıralarda artık lastik öreceğiz. Bir önden bir arkadan alarak lastik öreceğiz. Lastik için de 3 tane zincir çektim ve bunu arka lastik kabul ediyorum. Trabzanları bir önden bir arkadan alacağız. Bunu arkadan aldığım lastik kabul ediyorum. Tığın başına doladım. Bu 3 zincir bu aşağıdaki trabzanın üzerinde. Sırasıyla devam ediyorum. Bir sonraki trabzanı önden alıyorum. Trabzan tığın önünde. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tığın başına doladım. Bir sonrakini arkadan alıyorum. Trabzan tığın arkasında bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakini önden aldım, ikili trabzan yaptım. Bir sonrakini arkadan aldım, ikili trabzan yaptım. Önden aldığım trabzan önde görünüyor, arkadan aldığım trabzan arkada görünüyor. Buraya da bir tane önden aldığımız trabzan yaptığımızda bu 3 zincir buradaki gibi arkada kalmış olacak. O yüzden bunu hep arka lastik kabul ediyoruz. Bir tane önden aldım, bir tane arkadan aldım. Bir tane önden aldım, bir tane arkadan aldım. Önden aldığımı arkasından girip trabzanın önünde bırakıyorum, tığın önünde bırakıyorum. Arkadan aldığımı bu şekilde girip tığın arkasına bırakıyorum. Yeni başlayanlar için birkaç tane daha göstermek istiyorum. Önden aldım, ikili trabzan yaptım ve arkadan aldığım ikili trabzan yaptım. Önden aldım, ikili trabzan yaptım ve arkadan aldım, ikili trabzan yaptım. Lastik kısmımız da bu şekilde görünüyor. Bundan sonraki işimiz kolay. Artık kaç sıra örersek örelim hep aynı şekilde devam edeceğiz. Üst sıralarda da önde gördüğümü önden girip alacağım. Arkada gördüğümü arkadan alacağım. Önden alıyorum, arkadan alıyorum. Bir bütün şeklinde hırkayı göstereyim. Buradan örmeye başladık. Bir önden bir arkadan alarak başladık. Devam ediyoruz. Zaten tüm yüzeyi eşitlemiştik ikili trabzanlarla. Aynı şekilde hiçbir değişiklik olmadan sırasıyla devam ediyorum. Önden alıyorum, arkadan alıyorum. Önden alıyorum, arkadan alıyorum. Bir bütün şekilde bütün hırkayı dolanıyorum. Hiçbir değişiklik yok örmemizde. Sıra sonunda yine geleceğiz. Üçüncü zincirin tepesine kaydıracağız ve bir üst sıraya çıkacağız. Bir üst sırada da yine nasıl ördüğümü göstereceğim. Sonrasında siz istediğiniz sıra sayısı kadar öreceksiniz. Ben şimdi hırkayı dolanıyorum bütün etrafını ve sıra sonunda buluşalım. Sıra sonunda en son bir tane trabzan kaldı. Onu da önden alıyorum. Burada sizin denk gelmemiş de olabilir. 2 tane trabzan da alabilirsiniz. 2 trabzanı aynı anda da alabilirsiniz. En son önden yaptım. 3. zincirin içine giriyorum ve kaydırıyorum. Lastikte birinci sırayı bitirmiş oldum. Bir üst sıra içine 3 tane zincir çekiyorum. Artık işimiz kolay. Önde gördüğümüzü önden alıyoruz. Arkada gördüğümüzü arkadan alıyoruz. Önde gördüğümüzü önden, arkada gördüğümüzü arkadan alıyoruz. Yine ikili trabzanlar yapıyoruz. Önde gördüğümü önden, arkada gördüğümü arkadan. İstediğimiz sıra sayısı kadar, kalın istiyorsanız daha çok sıra sayısı, ince istiyorsanız daha az sıra sayısı, istediğiniz kadar lastik yapabilirsiniz. Birkaç tane daha örüp göstermek istiyorum.
Bu şekilde görünüyor. Bir üst sıraya yine sıra sonuna kadar geliyorsunuz. 3. zincirin içine batıp kaydırıyorsunuz. Tekrar 3 zincir çekiyorsunuz. Önde olanı önden, arkada olanı arkadan alıyorsunuz. İstediğiniz sıra sayısı kadar lastiği örebilirsiniz. Şimdi biz bedenle lastik kısmını örelim. Sonrasında kola geçmek istiyorum. Kolda daraltma yapacağız çünkü. Biz kolda daraltma yapacağız. Ben size kolda diğer örgülerde olduğu gibi bir ölçü söyleyeceğim. Belki o ölçüye göre sizin çok az bir lastik kısmına ihtiyacınız olacak. O yüzden daraltma yapmayacaksınız. Buradaki gibi yine bir önden bir arkadan alarak öreceksiniz. Burada anlattığım gibi kolda yapabileceksiniz. Şimdi bedenden lastiğimizi geçelim. Sonra burada örmediğim kol kısmını beraber örelim. Ve zaten artık hırkamız da bu noktada bitmiş olacak. Bedenden bir sıra ikili trabzan geçmiştik. Onun üzerine bir önden bir arkadan alarak 3 sıra lastik ördüm. 3 sıra kadar lastik ördüm. Siz istediğiniz kadar örebilirsiniz. Önemli olan bu ense kısmını çok fazla daraltmamak. Sırtta en son ipimi yeteri kadar kestim. Şimdi onu düzgün bir bitişle bitireceğiz. Düzgün bitişten kastım görünümü eşitlemek aslında. Gördüğünüz gibi trabzanların V gibi görünen tepeleri var. V harfine benziyor. Bir tanesi kanadının bir tanesi örgünün dış yüzünde, güzel yüzünde, bir tanesi de iç yüzünde kalıyor. Onları kullanarak bir tane daha trabzan tepesi elde edeceğiz. En son ipi kestim. Daha küçük bir tığ numarası alıyorum. İpi sol elime aldım. Buradaki 3 zincire dokunmuyoruz. Bir üst sıraya çıkarken çektiğimiz 3 zincire dokunmuyoruz. Ön lastiğin tepesinden girdim. Ve ipi arkaya aldım. Burada da son yaptığım ön lastik var sıra sonunda. Onun da arka kanadından giriyorum. Arka kanadından girdim ve buradaki ipi geçirdim. Bir tane daha trabzan tepesi oluşturmuş olduk. Tüm görünümü eşitlemiş olduk. Sonrasında artık ipi gizleyebilirim. Örgünün içinde de iplerimiz var. Onları da gizleyeceğiz. Çok fazla çekiştirmiyorum. Yukarıda tepe kasma yapmasın diye. Burada bir zincirle sabitledim. Yıkadığımızda giydiğimizde sökülmesin. Sonrasında uygun gördüğünüz yerlerden, ipin dışarıdan görünmeyeceği yerlerden geçirerek gizliyoruz. En son böyle esnetiyorum. Esnettikten sonra dışarıda kalan ipi kesiyorum. Aynı bu gizleme işinde yaptığımız gibi diğer ipleri de örgünün içinde gizleyelim. Bedenli lastik geçmeyi bitirdik. Artık kola geçmek istiyorum. Kolda da ölçüler vereceğim. Siz ona göre isterseniz benim gibi daraltarak yapın. İsterseniz de düz bir şekilde aynı bedende yaptığımız gibi sadece bir önden bir arkadan alarak daraltma yapmadan örebilirsiniz. Şu an kolda herhangi bir uzatma yapmadığım durumda 22 santim. Zaten biliyorsunuz kol boşluğumuzda 22 santimde, burası da bu şekilde 22 santim. Altıgen parçaları 22 santim olana kadar örmüştük. Yetişkinler için standart olarak 43-44 santim yeterli geliyor kolda. Koltuk altından itibaren 43-44 santim yeterli geliyor. Ben kolda daraltma yapmak istiyorum. O yüzden burada 12 santimlik bir uzatma yaptım. Sonrasında 10 santimde lastik kısmını ördüm. Toplam yine 44 santime ulaşmış oldum. Tabii ben şu an kol boşluğunu 22 santim yapanlara göre konuşuyorum. Dediğim gibi ilk bölümde salaş da yapabilirsiniz. Daha fazla çoğaltabilirsiniz ya da beden genişliğiniz büyüktür. Sıra sayısını daha fazla yapmışsınızdır. O yüzden benim gibi kolda daraltma yaparak örecek olanlar yine koltuk altından itibaren bakıyorsunuz. Sizinki burada mesela 24 santim diyelim. O zaman 34 santime gelene kadar uzatırsınız.
Sonraki kalan 10 santimde de benimki gibi kolda lastik örersiniz. Farklı bir modelde yaptığımız altıgen hırka vardı. Onun kolunu paylaşacağım sizinle. Siz böyle daraltmadan da yapmak istiyor olabilirsiniz. Kolunu düz şekilde yapmak istiyor olabilirsiniz. O zaman da 4-5 santim yeterli geliyor. Aynı buradaki bedende yaptığımız gibi bir lastik yeterli geliyor. O yüzden siz 22 santimse yine koltuk altından itibaren ölçünüz. Burası 40 santim olana kadar örersiniz, uzatırsınız. Sonraki kalan 4 santimde de lastik kısmını örersiniz. Ya da keyfinize göre daha kalın istiyorsanız 38 santim örün. Geri kalan 6 santimi lastik olarak yapın. Yine düz şekilde örecekseniz diyelim ki daha deminki gibi 24 santim buraya kadar, siz bunu 16 santim daha uzatır 40 santime getirirsiniz. Sonrasında 4 santimde bir lastik kısmı örebilirsiniz. Ya da lastik kısmını ne kadar örmek istiyorsanız boy uzatmayı da o kadar yapabilirsiniz. Önemli olan eksiltin, çıkartın, 43-44 santime denk getirmeye çalışın. Şimdi ben diğer kolda yaptığım aynı işlemi bu tarafta da tekrarlayacağım. Ben kol uzatmasını 7 sıra kadar yaptım. 7 sıradan sonra 10 santimlikte bir lastik kısmı ördüm. Kolda yine bedende yaptığımız gibi, etekte yaptığımız gibi üçlü gruplar örerek kolu uzatıyoruz. Burada da koltuk altından başlıyorum. Koltuk altından herhangi bir yerden örmeye başlayabilirsiniz. Bitişimiz, başlangıcımız koltuk altına denk gelsin. Bir zincirle bir ilmek yapıyorum. Yine 4 milim kullanıyorum. Tığın başına doladım. Koltuk altından itibaren geldim. Buradaki boşluktan başlıyorum. Tığın başına doladım. Bir zincirlik boşluğa girdim. Bir tane ikili trabzan yaptım. İkinci ikili trabzanı yapıyorum. İpi de arada gizliyorum. Ve üçüncü ikili trabzanı yaptım. Bir zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan yaptım. Arada bir zincir çekiyorum ve aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Arada bir zincir ve bir zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan. Kol parçalarını birleştirdiğimiz yere kadar gelelim ve orayı da beraber geçelim. Kol parçalarının birleşme yerine kadar geldik. Burada iki kenarı birleştirmiştik kolu oluşturmak için. Ben ip koparmadan birleştirmiştim. Siz istiyorsanız iğneyle dikerek birleştirebilirsiniz demiştim. Fark etmiyor nasıl birleştirdiğimiz. Yine arada bir zincir çektim. Buradaki birleşim yerine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ne buradaki köşeye yapıyorum ne buradaki köşeye. Birleşim yerine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İkinci ikili trabzanı yaptım ve üçüncü ikili trabzanı yaptım. Sonrasında yine araya bir zincir ve bir zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir zincirlik boşluklara 3 tane ikili trabzan yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Arada bir zincir çekiyorum ve birinci ikili trabzanın tepesine kaydırıyorum. Buradaki boşluğa gelmek istiyorum. O yüzden ikinci trabzanın tepesine kaydırdım. Üçüncü trabzanın tepesine kaydırdım ve boşluğa kaydırdım. Şimdi bir üst sırayı örmeye başlayabilirim. 3 tane zincir çekiyorum. Bu da bir ikili trabzan ve aynı yere 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Burada döne döne örüyoruz. Bir tersten bir düzden örmüyoruz. Döne döne örüyoruz. Sıra sonunda yine buraya 3 tane ikili trabzan yaptım. Araya bir zincir çektim ve 3. zincirin tepesine kaydırdım. Sonrasında boşluğa gelebilmek için ikinci trabzanın tepesinden de kaydırdım. 3. trabzanın tepesine kaydırdım ve boşluğa geldim. Tekrar 3 zincirle bir üst sıraya çıkıyoruz. Döne döne örüyoruz o şekilde. Koldaki boy uzatmadaki ölçüler
Zevkimize göre değişebilir. Dediğim gibi siz böyle bir kol istemeyebilirsiniz, düz yapmak isteyebilirsiniz. O zaman daha fazla sıra sayısında örersiniz. 38, 39 ya da 40 santime gelene kadar örersiniz. Geri kalan kısmı da düz şekilde lastik şeklinde örersiniz. Ya da sizin ölçünüz 22 santim değildir. Siz daha büyük yapmışsınızdır ve böyle bir kol yapmak istiyorsunuzdur. 34 santime gelene kadar örün. Burası 34 santim kadar olsun lastiğe gelene kadar. Geri kalan 10 santim kısmı da daraltma ile lastik örerek bitirelim. Burada hırkanızın boyutuna, ölçüsüne göre ve kendi zevkinize göre ilerleyebilirsiniz. Ben diğer kolda da burada olduğu gibi 7 sıra öreceğim döne döne. Sonrasında yine lastik örebilmemiz için bir sıra ikili trabzan örmemiz gerekiyor. Düz de yapsanız, daraltmayla da yapsanız bir sıra ikili trabzan örmemiz gerekiyor. Sonrasında daraltma yapacağız ve yine bir önden bir arkadan alarak lastik örmeye devam edeceğiz. Ben şimdi sırayı tamamlayayım. Sonrasında trabzan örme sırasında buluşalım. Kolda 7 sıra ördüm. Bu birleşim yerinden sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra ördük ve sıra sonuna kadar geldim. Son boşluğa da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve arada bir zincir çekip 3. zincirin içine kaydırıyorum. Bu şekilde boy uzatmasını bitirmiş oldum. Boy uzatmasını yaptım. Artık lastik örme kısmımız kaldı. Tekrar ediyorum. Siz istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Lastiğini ona göre uzun ya da kısa yaparsınız. Dar ya da düz yaparsınız. Oraya siz kendiniz karar verebilirsiniz. 7 sıra ördüm. Artık ben daraltma yaparak öreceğim. Onun için 3,5 milim tığ kullanıyorum. Kolda daha dar olması için, bileğimizi sarması için 3,5 milim tığ kullanıyorum. Siz elinizde daha küçük bir tığ numarası yoksa ördüğünüz ayardan daha sıkı şekilde örebilirsiniz. 3,5 milimle trabzan örmeye başlıyorum. İkili trabzanları örmeye başlıyorum. Burada zaten düzgün bir zemin var. Bedendeki gibi böyle farklı yerlerden trabzan çıkarmayacağız. Trabzanların üzerine ikili trabzan yapacağız. Düz şekilde örmek istiyorsanız bedendeki gibi, buradaki gibi düz şekilde örmek istiyorsanız siz bir zincirlik boşluklara da bir tane ikili trabzan yapabilirsiniz. Ben daraltma yapacağım için burada bir zincirlik boşluklara batmayacağım. Trabzan örmeye 3 tane zincirle başlıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu da bir ikili trabzan. Sırasıyla ikili trabzanların üzerine ikili trabzan yapıyorum. Daraltma yapacağım için boşluğa batmıyorum bu sefer. Sadece ikili trabzanların üzerine ikili trabzan yapıyorum. Düz bir şekilde örmek isteseydim aradaki boşluklara da bir tane ikili trabzan yapardım. Bu şekilde sıra sonuna kadar her bir ikili trabzanın üzerine ikili trabzan yaparak devam edelim. Sadece bir sıra ikili trabzan öreceğiz. Sıra sonuna kadar ikili trabzanların üzerine ikili trabzan yaptım. Buradaki bir zincir boşluğa batmıyorum. 3. zincirin tepesine geldim ve kaydırdım. Trabzan sırasını bitirmiş olduk. Şimdi bir sıra daraltma yapacağız. Daraltmada da aslında lastik örüyoruz. Bedende olduğu gibi. Ama bu sefer daraltma yapacağımız için bir tanesini önden bir tanesini arkadan değil, 2 tanesini önden alıyoruz. 2 tanesini arkadan alıyoruz. Tek fark bu. Daraltma için 3 tane zincir çektim. Bu sıra içinde tığın başına doladım. Yine arka lastik olarak kabul ediyorum. Sonraki 2 trabzanı önden aldım. İkili trabzan yaptım. Sonraki 2 trabzanı arkadan aldım ve ikili trabzan yaptım. 2 önden 2 arkadan alıyoruz. Düz şekilde örecekler. Bir önden bir arkadan alacaklar. Bu şekilde trabzan sayısını da yarıya düşürmüş oluyoruz. 2 trabzan önden aldım. 2 trabzan arkadan aldım. 2 trabzanı önden alıyorum. 2 trabzanı arkadan alıyorum.
2 trabzan önden ve 2 trabzan arkadan. Sırasıyla 2 tane önden, 2 tane arkadan alarak bir bütün kolu dolanıyoruz. Görüntüsü de bu şekilde. Sıra sonunda bir üst sıraya çıkalım. Sonraki sıralar zaten kolay. İstediğimiz kadar bir önden bir arkadan alarak öreceğiz. Sıra sonuna kadar geldim. En son 2 tane trabzanı önden aldım. Aşağıda bir tane ikili trabzan kaldı. Bunu da dokunmuyorum, buna da dokunmuyorum. 3. zincirin tepesine kaydırdığımda aşağıda arkadan aldığım 2 tane trabzan olmuş olacak. Ben burada sayarak ilerlemedim. Normalde kısa kenarlarda sayarım denk gelsin diye ama bu sefer unuttum. Burada sizde trabzan da kalmayabilir. Önemli değil. Direkt böyle 3. zincirin tepesine kaydırabilirsiniz. Aşağıda herhangi bir trabzan olmaması, burada 2 tane değil de 1 tane olmaması çok göze batmayacaktır. 3. zincirin tepesine geldim ve kaydırdım. Artık bir önden bir arkadan alarak istediğimiz sıra kadar lastik öreceğiz. 1, 2, 3 zincir çektim. Bunu arka lastik kabul ediyoruz. Öndekini önden alıyorum. Arkadakini arkadan alıyorum. Önde duranı önden aldım. İkili trabzan yaptım. Arkada duranı arkadan aldım. İkili trabzan yaptım. Artık aslında bu noktada bedendeki gibi ilerliyoruz. Bir önden bir arkadan alarak örüyoruz. Öndekini önden, arkadakini arkadan aldım. Sıra sonuna kadar bir önden bir arkadan alarak geliyoruz. Bir üst sıraya da nasıl çıktığımızı göstereyim. Sonrasında zaten bedende anlatmıştım. O şekilde istediğimiz sıra sayısı kadar öreceğiz. Sıra sonuna kadar geldim. En son önde duran trabzanı da önden alarak bir tane ikili trabzan yaptım. Sıra sonundayım. Sıra sonunda 3. zincirin tepesine geldim ve kaydırdım. Yine bir üst sıra için 3 tane zincir çekiyorum ve önde duranı önden alıyorum. Arkada duranı arkadan alıyorum. Bu şekilde istediğimiz sıra sayısı kadar örüyoruz. Daraltma ile birlikte kol boşluğumuz daralmış oldu. Bu noktada kilomuza göre, fiziksel yapımıza göre, bileğimizin inceliğine kalınlığına göre değişebilir. Siz kolunuzu geçirin. Burada sıkıyorsa sizi bu aralardaki bir zincirlik boşluklara ikili trabzan yapmamıştık. Sökersiniz. Oralara da ikili trabzan yaparsınız. Sonrasında daraltma yapar. Yine lastik kısmını örmeye devam edersiniz. İpin inceliğine kalınlığına göre de değişebilir. Dediğim gibi deneyerek gitmekte, sonradan sökmemekte fayda var. Şu an şu aşamada bileğinize deneyin, kolunuza geçirin. Oluyorsa örmeye devam edin. Olmuyorsa sökersiniz. Aradaki bir zincirlik boşluklara da ikili trabzan yaparsınız. Ben burada daraltmadan sonra 2 önden 2 arkadan aldıktan sonra 11 sıra bir önden bir arkadan alarak ördüm. Ölçerek ilerledim. O yüzden 11 sıra ördüm. Bu sizde sıra sayısı değişebilir. Daha dün bir soru vardı. Sizin ördüğünüz sırkada aynı iple, aynı tığ numarasıyla ilerledim ama ölçüler sizinki gibi olmadı diye. Bunu bir slogan gibi düşünebilirsiniz artık. Sıra sayısı önemli değil. Önemli olan ölçüye ulaşana kadar örmek. Ölçüye ulaşana kadar öreceksiniz. Sıra sayısının önemi yok. Benimle aynı tığ, aynı ipi kullansanız bile elimizin sıkılığı, gevşekliği farklı. Benim elim çok gevşek. Zaten parmağıma iple dolamıyorum. Sizin eliniz sıkı olabilir. O yüzden benim 11 sırada ulaştığıma siz 13 sırada da ulaşabilirsiniz. Sıra sayısının herhangi bir önemi yok. O yüzden verdiğim ölçüye kadar 43-44 santim olana kadar örün. Zaten kendinize yapacaksanız üzerinize deneyerek örmeniz lazım. Ben kendim yaptığımda üzerime deniyorum, öyle devam ediyorum. Başkasını örüyorsam 43-44 santimden şaşmıyorum ki standart olarak yeterli geliyor zaten. Ben yine buradaki gibi 11 sıra bir önden bir arkadan alarak öreceğim. Yine bedende yaptığımız gibi ipimizi koparacağız ve düzgün bir bitişle yine bitireceğiz. En son aşamamız artık kalan iplerimizi arkada gizleyeceğiz. Bedende gösterdiğim gibi.
Burada ip saklarken göstermiştim. Aynı onun gibi uygun yerlerden ipimizi geçireceğiz, gizleyeceğiz ve artık hırkamız bitmiş olacak. Kolda 11 sıra bir önden bir arkadan alarak ördüm. En son ipimi yeteri kadar bırakıp kestim. Diğer örgülerde kollarda bir sırada sık iğne geçiyordum ve kol ağzını toparlıyordum. Daha düzgün görünüyordu. Ama ipin yapısından dolayı sanırım zaten çok düzgün görünüyor. Güzel görünüyor. O yüzden bir sıra sık iğne geçmedi. Sizin ipiniz farklıysa, böyle yayvan görünüyorsa bir sırada sık iğne geçer, öyle bitirirsiniz. Artık kolda da düzgün bir bitiş yapıp hırkamızı bitiriyoruz. Buradaki 3 zincire dokunmuyorum. Önden yaptığım trabzanın tepesinden giriyorum. Arkadan tepeden girdim. Daha küçük bir tığ numarası kullanıyorum. Ve ipi alıp örgünün arkasına çektim. Burada da son yaptığım, önden aldığım ikili trabzan var. Onun da arka kanadından girdim ve ipi aldım. Bir tane daha trabzan tepesi oluşturmuş oldum. Bu noktada artık ipimi gizliyorum. Bir tane zincirle sabitledim. Sonrasında artık ipimi gizleyip koparıyorum. Artık bütün halinde tüm hırkamızı görelim. Hırkanın içinde kalan tüm ipleri de temizledim. Kestiğim tüm ipleri de temizledim. Koltuk altında sivri halkayla başlamıştık biliyorsunuz ilk sırada. Oradakini de böyle bir zincir çekip sabitledim ve ipi halkanın etrafından geçirerek gizledim. Oralarda sonradan açılma yapmaması için yine zincirle sabitliyoruz. Hırkanın bitmiş haliyle ölçülerini vermek istiyorum. Hırkanın eni 59 santim, boyu 61 santim. Kol uzunluğu da 43 santim. Hırkada Alize Superlana klasik kullandım ve 5 yumak ip kullandım. Bu beden için 5 yumak yeterli geldi. Bedenini daha büyük yapacaksanız ip sayısını artırmanız gerekiyor. Hırkada 4 milim tığ kullandım. Sadece lastik kısmında 3,5 milim tığ kullandım. Hırka ile ilgili sorduğunuz tüm soruları yanıtlamaya çalıştım. Beden genişletmeyi anlattım. Bedeninize göre nasıl ayarlayacağınızı anlattım. Boyunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Sonrasında lastik geçersiniz. Bu aşamada ördünüz ve boyu hoşunuza gitmedi. O zaman da buradaki lastik kısmını sökersiniz. Bir sıra trabzan geçmiş, onu da sökersiniz. Etek kısmından istediğiniz kadar örmeye devam edersiniz. Sonra tamam bu bana yeter dediğiniz noktada bir sıra ikili trabzan geçersiniz ve lastik örer, işinizi bitirirsiniz. Altıgen hırka olarak ya da diğer hırkalarda anlattığım videolardan bakıp öğren arkadaşlar fotoğraflarını gönderiyor. Ben de çok mutlu oluyorum. Yine aklınıza takılan herhangi bir soru olursa, zaten bu hırkayı sırf aklınıza takılan soruları cevaplayabilmek için yaptım. Açık bir renkle yaptım. Yine aklınıza takılan sorular olursa sorabilirsiniz. İster YouTube'dan ister Instagram'dan sorabilirsiniz. Benden istenilen örgülere göre yine devam edeceğim. En son çanta, süveter, panço, atkı, bluz, kazak onlardan geldi. Onlara başladım örgülere. Hangisi önce daha ileri giderse onun videosunu çekeceğim ve onu paylaşacağım. Sırayla hepsini yapmaya çalışacağım. Siz de istediğiniz örgüler varsa onları bana atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendi üstümde ve mankenin üzerinde hırkayı gösteriyorum ve videomuzu artık bitiriyoruz. Hırka bedenime uygun değil ama üzerimde boyunu görebilin diye giydim. Boyu bu şekilde. Kollarım kaldırdığımda genişliğini görebiliyorsunuz. Kolları da bu şekilde. Zaten lastik kısmını daha küçük bir tığ numarasıyla örmüştük. O da böyle bileğimizi sarıyor ve daha güzel görünüyor. İp koparmadan birleştirme yapmıştık kolda. Orası da böyle çok güzel görünüyor. Sırtta da iğneyle dikerek birleştirmiştik. Mankenin üzerinde de bu şekilde görünüyor. Örgüye herhangi bir ütü değdirmiyoruz. Ben katlıyorum, dolaba yerleştiriyorum. Çıkardığımda zaten ütülü gibi olmuş oluyor. Önceden ördüğüm örgülerle ilgili fotoğraf çekmem gerekiyorsa çıkartıyorum. Katladığım gibi açıyorum. Sonrasında üzerime geçirdiğimde zaten ütülenmiş gibi oluyor. O yüzden ütü değdirmiyoruz.
Hırka ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın.